أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إياه نعبد وإياه نستعين وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وديائها وانقض الأرواح وغنائها وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد وقال أيضا ولو أن أهل القرى آمنوا واتقوا لفتحنا عليهم بركات من السماء والأرض وقال النبي صلى الله عليه وسلم من أحيا سنتي ومن أحبني كان معي في الجنة صدق الله العظيم. أما بعد, pintune surga iku kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya ketika kita mendengar sholawat Nabi, maka kita wajib untuk menjawab. Engkau seolah-olah ketika kita akan masuk ke dalam surganya Allah, lalu ditanya tiketnya ini malaikat, endi tiketnya? Tiketnya itu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Karena kita medit mengucap kalimat sallallahu ala Muhammad, maka orang sida bu disoek-soek bahkan dibuang lantaran kita waktu urip ning dunyane melalaikan untuk mengucap Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kanggola hormati sahibul bait keluarga, mudah-mudahan dipanjangkan umurnya, diberikan kesehatan, dan Allah lipat gandakan rezekinya. Amin amin ya rabbal alamin. Begitu pun dengan kita. Kanggola hormati Ketua Jamiah Darul Ulum, kanggola hormati ibu-ibu ingkang sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur alhamdulillah pada kesempatan sore puniki kita sami-sami bisa hadir dalam kegiatan rutinitas setiap minggu. Mudah-mudahan kelak sing gawe abot amal ibadah kita istiqomah ngaji rutinan. Amin. Di pahalanya mah ora terlalu akeh, jadi bisa abot nang apa? Nang setiap minggune kelingan Gusti Allah, kelingan Kanjeng Nabi. Amin ya robbal alamin. Salawat serta salam semoga Allah limpah curahkan kepada junjungan kita Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana telah memperjuangkan agama Allah minadz zulumati ilan nur, dari zaman kebodohan, kegelapan hingga zaman terang benderang yang penuh dengan ilmunya Allah. Nah, apa sering disebut zaman jahiliyah? Lantaran zamannya rusak. Makanya baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan ke bumi Arab karena akhlaknya wong Arab waktu kuan rusak. Rasulullah diturunkan ning bumi Arab lantaran ning Arabe waktu semono rusak.
Akhlaknya rusak. Sampai-sampai alkohol bisa didadikan banyu nganggo adus, saking rusak ya. Anak wadon dikubur hidup-hidup, saking rusaknya. Bahkan wong wadon bisa ditukar kalau sesuatu yang kurang berharga, bisa didol tukeran ya kalau wedus bisa. Itu saking rusaknya zaman jahiliyah. Lalu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diturunkan ning muka bumi, innama bu'istu liutamima makarimal akhlak. Sesungguhnya baginda Nabi diturunkan ke muka bumi hanya untuk menyempurnakan akhlak. Sekian orang pati beda antara wong lanang karo wong wadon. Ana hargane. Zaman semalam langkar gane bisa ditukar karo korma, bahkan ketika kula baca sirah nabawiyah rendah banget apa ya korma, tapi sekian mau wong wadon kira larang mahal timbang aja bilang satu sekat aduh ya murah mana gun mah aduh kembali murah terlalu. Ibu-ibu yang sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ketika baginda Nabi lunga aja, Bu. Baginda Nabi kalau dua sahabatnya lunga, Bu. Ya. Nah, ketika Kanjeng Nabi lunga karo sahabat lorok ngelewati kuburan. Ya. Lalu baginda Nabi berhenti sejenak, ditakoni nih sahabatnya, wahai baginda Nabi, kenapa sampean mandek? Hari ini dia kuburannya siapa? Ditakoni ning Kanjeng Nabi. Kian sahabatnya dewe wahai Kanjeng Nabi. Emangnya apa? Ternyata wong sing ana ning dalam kubur mau lagi merintih mendapat siksaan dari Allah. Kira-kira apa sih? Ternyata setelah diteliti-teliti gitu, sahabat sing ahli ibadah tapi mendapat siksa kubur lantaran ketika sesujine ora bersih. Padahal orang melakukan perbuatan dosa gede, orang melakukan zina, orang melakukan minuman keras, orang bunuh, tetapi mendapat siksa lantaran jorok, lantaran bakal nguyuh orang lok cewek. Ana laki dah sing masih orang lok cewek. Ada engko ning tengah dalan nyecur bae ning bibitan orang salah apa-apa. Mobilnya wong ora salah apa-apa dicur be. Iki yang menyebabkan sahabat mau sing ahli ibadah mendapat siksa dari Allah. Ibu-ibu ingkang sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, maka sangat penting kita belajar bab toharoh. Ya mama wingi-wingi aneh mah minggu-minggu mama ceramah-ceramah kisah bae ya. Sekian ganti bab sing ringan bae. Babul toharoh. Ambaran apa aja, Bu? Ambaran kita menjaga daripada kebersihan dan ibadah kita. Nang apa mungkin doa kita orang dikabul-kabul, bisa jadi penyebab utamanya lantaran kurang bersih dalam bersuci. Sing pertama Ibu, najis iku ana telu aja, Bu. Sing pertama najis mughaladhah. Sering abu ya ketika ning madrasah mah najis ana pira, ana telu. Tapi kadang lok lalen cara bersih kenane kayak ngapa. Sing pertama najis mughaladhah. Najis mughaladhah iku najis apa, Bu? Najis berat. Anjing dan keturunannya, babi dan keturunannya ikut termasuk najis gede. Kemudian yang kedua najis mukhafafah.
Najis apa mukhafafah Bu? Ringan. Anak laki-laki ya yang umurnya 2 tahun belum mangan apa-apa dau air susunya ibu kemudian nguyuh itu najis ringan. Kemudian yang ketiga najis mutawasitoh. Najis apa Bu? Mutawasitoh itu najis apa? Najis sedang kayak darah, kemudian tai cecak ya. Pokoknya mah sing sering ning hadepane dewek iku sing sering mah najis mutawasito. Nah, wis apal kabeh Bu? Najis ana pira Bu? Apa-apa Bu? Mogolado. Mutawasito. Mogolado. Najis apa? Nah, contohnya anjing, babi dan keturunannya. Terus apa mening? Mukhafafah, najis ringan. Kayak contohnya kencing yang berumur 2 tahun yang belum makan apa-apa selain air susu ibu. Lamun anak receh mah oli dewe gumian. Lancar teman. Kemudian yang ketiga najis apa aja? Mutawasito. Najis apa aja? Sedang. Ya, contohnya kayak darah, nanah, itu sing sering kita ampropi di kehidupan sehari-hari. Nah, Ian akan membahas cara mensucikannya. Sing pertama najis mughalladhah. Asal mulanya menurut mazhab Imam Syafi'i, najis mughalladhah itu najis berat, ya. Iku najis kabeh. Anjing, babi, iku apane bae najis. Dimet najis. Iya najis. Tapi nah, ini kene arep dijelasen nah. Lamun dalam keadaan kering karo kering, maka ora najis. Nah, sing yang menyebabkan bisane najis lantaran anak teles-teles. Ibu jentas nyiram kembang apa baru anak asuh ngemek, maka najis dari anjing itu kegawa. Nah, kari garing pada garingnya mau orang najis kah Bu? Bagian asuh cilik kah? Ya, cuma kan khawatirnya tas dilat-dilat kan telas. Ya, kemudian dimek. Nah, ini sing gawe bahaya Pak. Ya. Kucing beli asuh karo babi bae wis ngono aja nambah. Iya. Asuh karo babi dan keturunannya iku najis mughalladhah. Bisa kegawa najis lantaran babi atau anjing iku dalam keadaan teles. Maka cara mensucikannya priwen je Bu? Cara mensucikannya pitung balen Bu, disiram nganggo banyu dan yang ketujuh dicampur karo debu yang suci. Ya, debu atau endut diwatirana cakuyu. Pokoknya sing suci, lemai kan. Lemai sing suci kemudian dibasuh. Ibu jeung basuhe mung 3 balen, Kang jeung kita wis basuh 3 balen. Bahkan dicampur sabun di pirang-pirang balen. Maka najis pun ora bakal miang Bu. Nah, mulane menurut penelitian ketika dicampur dengan debu najis semono alot ya kekerok Bu bakal nganggo debu mah. Tapi lamun nganggo sabun sepira muntuke maka ora bakal hilang. Bahaya. Mulane kan ing Al-Qur'an jelas ya kayak babi itu dibakar pirang ratus derajat Celcius maka pita cacingnya itu orang bakal mati. Galak. Mulane kan dilarang nah. Fi ahsani taqwim. Gusti Allah menjadikan manusia itu fi ahsani taqwim. Apa itu fi ahsani taqwim? Makhluk apa? Sing paling sempurna. Nah, kira-kira ketika mimiat ketekan tamu, kira-kira pantasnya disuguhi apa gitu? Ketekan tamu apa nih? Tamunya terhormat. Banyu putih, sing sehat ya Bu ya.
kemudian keripik, molen. Nah, iya. Karena apa? Tamunya terhormat. Nah, Gusti Allah memposisikan kita itu sebagai wong sing paling terhormat fi ahsani taqwim, makhluk sing paling sempurna. Coba ibu mengragunan ngajak karo ketek karo buaya, kira-kira gantengan siapa, ayuan siapa? Iya. Coba karo endi sing binatang sing paling bagus gitu. Karo manusia, ya manusia paling sempurna. Dari manusianya mah bagus, dari satuannya mah yang Ya anu mah binatang orang duwe pikiran orang bisa nilai. Dewek mah duwe. Jadi fi ahsani taqwim. Pantas beli ketika Gusti Allah memuliakan kita nginum barang sing nganggo bersihi koreng. Pantas beli Bu, nganggo alkohol. Orang pantas karena kita makhluk sing paling sempurna, makhluk yang mulia. Pantas beli ketika kita diempani daging babi sing menurut kesehatan itu orang bagus, orang pantas ya Bu. Oh, mulanya Gusti Allah menjadikan manusia fi ahsani taqwim, maka ya panganane kayak panganan sing sempurna. Ibu-ibu yang sami-sami dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau kembali mengnajis mughaladhah. Lamun posisine garing karo garing, maka ora dadi najis. Kang kita pengen ngimu kirik aja. Misalnya kan melu ngimu kirik dile imut nurut, misalnya ngomong. Maka ya kekhawatirannya lebih banyak daripada manfaatnya. Kekhawatirannya lebih banyak karena apa? Kadang kan dilatih kursi, ya Bu. Iya, dilatih segala-gala, dewe kayak dodong. Aduh, bahaya. Blok desa kayaknya melangkah gitu. Salah satu ciri desa maju langkah kiri ya. Aduh, di Batu Beling kok Bu? Orang itu. Nah, kita mah wis ngerti ilmune dibasuh ditumbalen diantarane ditaroi debu atau tanah sing suci. Nah, terusnya ke banyune ki Bu. Banyune banyu sing suci lagi mensucikan. Kan jawab beli bakso encak dicokot asu nganggo banyu teh deh. Maka bloli. Memang banyu teh itu suci, tetapi tidak untuk mensucikan. Saking sugiye ke Bu, saking sugiye tuku susu misalnya orang. Iya. Terus ditaruh di baskom, terus disiram saking sugiye. Nganggone banyu susu ya misalnya kan. Maka ya tidak boleh karena tidak untuk mensucikan. Paham nih kan? Iya. Bahkan nih, kalau aku akan didol publik, aku akan beli. Nah, anu masuk. iya. Ning jadi dol, jadi harum. Iya. Ibu, ning ilmu fikih jual beli dari barang najis itu haram. Ya. Kayak contoh maning, orang usaha asu lah Bu, kotoran anu bega apa bedus, itu ada didol, dikenak. Tapi kadang nganggo anu aja nganggo tanduran, pupuk, itu beli kena didol karena barang-barang najis. Ya. Iya. Apa sih? Kadang didol, beli kena sebenarnya barang-barang sing najis itu beli kena untuk dijual belikan. Mangga bae los konon kan. Kabeh kan. Karena ning hukum jual beli. Ning kene berarti angkon dikaji mana nih Bu? Ning kene iki. Bata yang terbuat dari kotoran teh wedhus sah apa najis apa tidak? Engko ditakoni ya Bu ya. Tapi menurut ulama kayaknya najis lumayan. Kailah. Yakin mah ngaji gini Bu.
Iya, tapi durung jelas ya. Ya jawabannya kok minggu depan dijawab pertanyaan yang dibuat. Iya. Setelah aman ngaji mah ning bulan. Ya, tapi lamun mau pertanyaan Ibu Tur, misalnya ngedol anjing, maka duitnya ya haram. Karena menjual sesuatu sing najis. Oh ya akeh. Akeh. Iya akeh. Ya. Oh. Iya penting berarti ngaji makanya nang ya beda. Gampang ceramah-ceramah. Nah, kemudian najis mukhaffafa. Najis ringan. Mukhaffafa najis ringan. Bayi laki-laki umur 2 tahun durung nginum makan minum durung gauh air susune ibu, maka yang hukumnya najis ringan. Bagaimana cara membersihkannya? Cukup dicipreti Bu. Cipreti. Ya, cukup dicipreti. Tapi lamun sing uye suamine ibu yang kudu ya kudu mangan segala galak. Ya, kudu dicipreti. Karena apa Bu? Aja nyepelnya enak ya Bu. Walaupun najis ringan, ini yang menyebabkan orang diterimanya ibadah. Sholatnya ya, terus orang mampu apa-apa, dan turungin mangan apa-apa, tetap harus dibersihkan. Entah itu najis besar, ringan, sedang, maka kudu dibersihi. Paham Bu? Yang najis kedua, najis ringan. Kemudian yang ketiga, najis mutawasithah. Najis apa jemaah? Mutawasithah. Najis sedang. Najis sedang seperti kencingnya bocah sing wis gede, misalnya umur 7 tahun masih ngompol, ya kotoran ayam, kemudian apa maning nanah. Ini hati-hati ketika sakit embuni bak orang kemudian metu nanah, maka kudu hati-hati najis aja sampai menempel ning kain. Ya priwen carane taruh hansaplas apa. Maka cukup kin cara pembersihannya cukup nganggo banyu baik sepisanan baik. Nah priwen jakang ketika anda tai ayam tembelet baranu ngising ning lantai, cara pembersihannya seperti apa? Maka yang pertama itu dilapin Bu ya, comot dingin, terus comot sampai bersih, syukur-syukur di masih anak ambu temblek lantung beli. Iya. Kadang ibu-ibu sing orang ngerti ketika anaknya nguyu langsung lap telas langsung dipel kabeh. Maka najisnya belaratan ini Bu. Ketika ibu entah wudu ngedak lantai kieu, maka hukumnya najis. Oh, ya, kudu dibersihin dingin gitu. Ning selantai nih, lap-lap terus balen. Kudu bersih dingin. Ambune rasane. Nah, engko dibagi maning loro nih najis ge, taskin ge. Ana ainiyah, ana hukmiyah. Kok dijelasan maning. Sekian masih menjelaskan mutawasithah. Ya. Mutawasithah ketika ada air kencing usia 6 tahun bocah, maka kudu dibersihin dingin ning lantai ku. Dibersihin terus dilap garing. Berarti langsung dipel. Langsung dipel. Wis sing penting mah bersih ya ora. Iya, bisa gojresan mau pada gojresan. Dipel dingin. Kadang sekian mah Bu, bebasuhe hampir tiap rumah itu nganggo mesin cuci. Ya Bu ya. Ketika wis dicuci kemudian anak ngompol langsung bres bae ora disirami dingin. Kuduke disirami dingin nggih Bu. Kon apa najisnya metu dingin ya dibilas dingin daun dicemplungna di mesin cuci kadang langsung bres bae. Maka air yang ada di dalam mesin cuci kuan dadine najis kabeh, klambine ya najis kabeh, digawa sembahyang. Wah wis.
kurang adil kita mending pangeran berarti. Sumpah yang baik tapi orang diterima-terima. Iya bokat. Ya, bokat nanggungan ngunang najis pun. Hati-hati. Hati-hati lo najis kok. Nah kemudian najis dibagi maning, dibagi loro. Najis ainiyah iku najis sing katon. Ya, najis katon rasa mambune, tapi ada kaul yang berbeda. Menurut Buya Yahya, ketika nyempel tembel ya, ora usah dihirup-hirup. Tapi menurut kadang bau si anu kan kan wis diporet pirang-pirang balen mah hilang nih kan. Jare Buya Yahya mah ora usah dihirup-hirup, ya ora. Cukup dilap-lap telung balen kemudian dipel wis bersih. Kemudian atine kita aja ragu, yakin bersih, maka bersih. Iki jare Buya Yahya. Jare kaum sing hati-hati ya, kayak pesantren-pesantren sing salaf, sing ulang ngaji mah Ustaz Idris apa iku ya bener-bener kudu dihirup. Ampune ya beli. Saking kehati-hatiannya. Iya. Nah kemudian wong bengen mah Bu luwih rapi ketika mancing kamar mandi nganggo sendal. Ya, karena khawatir kan nguyuh engkau orang siram kabeh, khawatir ana najis ning ngono. Mulane lamun bisa ketika kita wudune ning jero kamar mandi, bagusnya duwe sendal jero, sendal kamar mandi. Gambaran melangkai bersih. Nah, ini ya mau najis sing katon kayak tai cecek apa, itu ya wajib untuk dibersihkan, ya. Aja sampai tai cecek cukup di anu wis lentik bae, iki masih nempel, kudu dibasuh aku Pak. Walaupun sendi ngono. Iki arane ini ya. Kemudian diambung masih mampu beli, bahkan masih mampu berarti masih ana najisnya. Warnane hilang beli, bahkan masih ana warnane berarti masih najis. Jadi apa untuk penjelasan tentang najis. Kemudian najis hukmiyah. Najis hukmiyah itu najis sing ora katon. Kayak contoh bocah misalnya kan nguyuh ning kono, dhewek weruh padahal anak bocah kok nguyuh ning kono 2 hari yang lalu, tapi durung tak pel-pel. Maka tetap posisi tanah kuon, posisi lantai kuon terkena najis, kudu dipel, kudu dibersihi. Paham nih Bu? Paham. Aja ado dingin gini utek-utekan kene ini. Nah, kemudian ketika kita berwudu, maka posisi bak anak beli sing wudune dikopok Bu. Beli. Tak nganggo ember. Ana sing nganggo ember solokan enggak? Iya, lokan. Iya. Nganggo galon aqua. Iya. Nah, hati-hati Bu karena airnya kurang dari 2 kolam. Maka ketika ketempel lantai jejak, maka banyu pun dadine najis kabeh. Jadi kudu hati-hati, kudu ditutup dhuwure. Oli nganggo galon enggak, tapi ning dhuwure kira-kira ditutup aja sampai dari jejak atau berit atau kecoa mancing mono. Baka anak kecoa mancing mono termasuk ke najis. Arane najis utawa sito, najis sedang. Paham Bu? Mangga anak sing ditakoni dulu. Nah, lamun rongkol lah tai cecek ora apa-apa. Iya. 14 apa ya? Jerone lebare iku kira-kira sesuai fikih 14 apa? 14 kaleng rong ya utara. Ukurannya rong meter. Ya, nah rong meter. Ayam pakai manjang ha. Nah, yang pernah dikopok. Rokok lah termasuknya 14 kaleng, 14 kaleng. Iya. Saya banyak ember. Nah kadang anak, Bu, diciduk taruh ning ember, dewek wudu. Iki hati-hati, air mustakmal tidak boleh mengkonon gumo. Karena apa? Ketika kita wudu ada air yang menetes maning.
Ya, mong hati-hati. Watir rambutnya telas, kemudian tetesannya nempel mene maning, mengember maning. Ya, bokat dhuwur mah. Bokat rada nimba kan lebih dhuwuran dewek ora Bu. Ketika wudu basuh mene. Ya, misalnya kan antara bak karo dewek itu dhuwur dewek misalnya kan. Kan ketika basuh mene kemudian airnya nempel maning, maka air kian dadine air mustakmal. Nah, air mustakmal itu suci tapi tidak mensucikan. Itu arane air mustakmal. Atau wudune pengen nganggo banyu seprit, belum di. Iya. Teh variati oleh entas oleh arisan ya ora bentukku. Seprit kanggo wudu. Maka belum Bu. Walaupun suci kan tetapi tidak mensucikan. Pesantren kobok ya. Di kobok. Anget ning Banten mami lagi ziarah kula, iku jagrah ana ning kono kabeh. Tapi suci aku sih. Tapi suci karena akeh ana batang beriga lamun kolum mah. Ya mbabakan aku ngomong. Ya pesantren Pandal lain mengkono digawe bagus. Lamun kocoran lebih bagus. Yang penting kita ikhlas. Ya boleh, ya. Mangga teh variasi yang ditakoni beli teh. Tentang bab najis. Nah mengonon. ada banyak berucap maning kene kan. Iya. Iya, Mas. Ya jangankan ning ember ning kocoran enggak ketika anak tetesan maning mengtangan nempel iku banyu mustakmal. Berarti lainnya kudu. Iya. Iya. Kudu hati-hati. Wer. Ini dimakan maning. Wer. Saking Ada mikir hati-hati. lain ada berucap kono. Iya. Nah, Ada berucap mas. Atau atas tangannya. Tangannya tangan. Kamu di ada dia tuh berucap. nah. Iku. Tapi kadang anak sing pakai cilik langsung dikopok, ternyata ukurannya kurang dari 2 pola, maka tidak boleh. Nang orang ngerti, pernah deleng kamu ya ning ember langsung wudu. Ya kan mustakmal mundur maning banyu ya. Sesuci. Ya orang suci mau ngono. Kudu hati-hati ning bab toharoh. Ning ilmu fikih iku bab pertama bab toharoh. Tata cara untuk bersuci. Jadi punten mau ya Bu ya ketika membahas masalah tai wedus misalnya didol iku haram, memang hukumnya seperti itu. Tapi ketika tidak dikena umang kok durung ditanya kenapa nih. Tapi ketika menjual barang yang najis maka hukumnya haram. Ikhlasan apa sih Bu? Ya Bu, lawan duit berdosa apa kah? Ngaku apa sih? Ya Bu, manfaatnya kan kurang. Saya tidak perlu manfaat nganggo sejen, ambil tanamannya disyukur. Orang sih didol. Kalau kali dia nama oli. Oli kali juga nama. Tapi aja di target. Iya maksudnya. Sekarung 15.000 ke. Aja di target. Gratis. Iya, kira-kira ngono. Woi, subur kan ya. Tapi ketika berbicara bab Bu, aja terlalu diekspor di masyarakat Bu. Ya, aja terlalu. Tapi ketika anak sing takon, hukumnya apa? Oli dijawab. Tapi aku haram makanya aja. Bokat dimusuhi. Tapi lamun siap ya mangga. Angel ketika kita berbicara hukum. Kayak tebas apa enggak? Hukum ning fikih aslinya apa? Ya haram. Lamun ning fikih, tapi orang terlalu tak anu kan. Ketika ane sing takon, kita jawab. Karena sudah menjadi kebiasaan ning masyarakat. Ibu-ibu ingat sami-sami dimuliakan oleh Allah. Anggo pengeling najis iku ana pira Bu? Halo, siji apa Bu? Satu iku najis apa aja? Najis berat contohnya anjing, babi. Ketika kering pada keringnya maka orang najis, tapi bisa menjadi najis lantaran antara babi atau kitane dalam keadaan basah. Cara mensucikannya pripun Bu? Basuh 7 kali dengan debu. Nah, pertama nganggo banyu bersih, suci lagi mensucikan, 6 balet,
kepitung balene taroi debu atau tanah. Ih, pinter-pinter. Yang kedua, mukhaffafah. Najis apa aja? Najis ringan. Cara mensucikannya cukup dicipreti bae sing merata. Siram. Ya, anak pirang bluran gini uye bayi gitu. Cipreti bae sampai merata. Maka menjadi suci. Cuma sekian mah kayaknya keuyuan bayi senting bayi kayaknya langsung dibasuh ya, Pak ya. Kalau mau nikah kayak Pempes kayaknya wis langka. Tapi yang ketiga guys sing masih berada ning ruang lingkup PDW gitu. Yaitu najis apa aja? Mutawasito, najis sedang. Kayak nanah, darah, kemudian apa nih? Embelek, kayak cecek, akeh lah. Nah, kotoran uang apa? Iku kudu paham untuk cara membersihkannya. Kayak mau kah aja langsung dipel kabeh ya Bu ya. Kira-kira ning tengah-tengah mau sing keuyuan diberesi dingin, dibersih dingin aja sampai langsung disiram. Mangga kone najisnya belaratan maning bakal langsung disiram. Jadi dibersih dingin ning sekitar kune. Nah, itu cara membersihkan najis mutawasito. Kemudian dibagi maning menjadi loro, najis ainiyah karo najis hukmiyah. Najis ainiyah najis sing katon ya. Najis hukmiyah sing ora katon bentuk najisnya tapi kita weruh. Maka wajib untuk dibersihkan. Mungkin ibu mawon mudah-mudahan bisa bermanfaat. Kurang lebihnya mohon maaf. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minum dia Iya, saat. Kami mau titip dari Bu Eni ya. Pokoknya penting belum dicicip. Iya, ini mau.